usomye aha mu migani 20 umurongo wa 13 haravuga ngo ntugakunde kuryamira kugira ngo ubworo ntibugutere, kanura niho uzobona ivyo kurya biguhagije. Kandi rero abaryamiriye niho bashika saa 7 bakumva bakeneye kuruga, ibintu bijaho ibindi biri itiro rijaho riri nyene. Uwaryamiriye niwe na saa 8 umusanga mu mashuka. Oya, Bibiliya iratubwiye ngo kugira ngo turonke ivyo kurya biduhagije, kugira ngo tuze turonke umwimbu mwinshi, tube maso, dukanure, nidukunde kuryamira, dukureho ubunebwe. Igihushane c'ubunebwe ni ukugira umwete, tugira ishaka, tugira umwete kugira ngo tuze twimbure, nituba abasezi muri uno mwaka biragahera. Ko tuba abakenyezi basega biragahera. Rero tube maso, dukanure kugira ngo tuzobone ivyo kurya biduhagije. Ndiko ndavuga ivyo kurya, wumva ivyo kurya vyo mu buryo bw'imwemu n'ivyo kurya vyo mu buryo bw'umubiri. Turakwiye kurya ibiduhagije mu buryo bw'imwemu. Ukaryamira nuzoronka ibiguhagije, kuko mu gatondo hakiri kare niho kurondera ibi bifungurwa. Ukarya we ubwawe ariko ukagaburira nawe mu rugo rwawe. Mu yandi majambo ukaronka ijambo rigukwiriye, ariko kandi nawe mu rugo rwawe ukagira ico ubahaye nk'ijambo ry'Imana, ibifungurwa vy'imwemu. Usanga abakirisi ari inyererezi kubw'ubukene bwo mu buryo bw'imwemu, bariko barayerera baja kurondera hamwe nayo turonka mu rusengero. Twongeye ko gusoma twebwe ubwacu tuzoronka ibiduhagije. Haleluya. Usomye igice ca 19 uyu murongo wa 24, ikinebwe kirokeza ukuboko mu nkoko ntikinagukureyo ngo kikuzane ku munwa. Agiye guhakura ubugari kugaherayo kubw'ubunebwe, basha nta muntu yontamika. Mu yandi majambo umunebwe azicwa n'inzara, inzara yo mu buryo bw'imwemu n'inzara yo mu buryo bw'umubiri. Bamaze kwicwa n'inzara, mu nyuma bazohaguruka batera intambuko baja gusegerereza, kandi ngo nta nico bazoronka. Uyu mwaka si uwo gusega, ahubwo ni uwo gutanga, kuko turi isoko. Imana izokurinde gusega mwiyimbura. Kandi mugabo birashoboka, none tudakuye amaboko mu mutsi ngo dukore. Kwimbura bingana gukora, nuko kubiba uba wakoze, hanyuma ukabona kwimbura. Sanze mani muri ruhande rwacu, turwanya yo